Setuni e lokmelar. A perak lokmelar, ragamman e vezan de gemeret evel me odleet. Etran kalvar ar blasen maom, hag un tamm pellor em mo pal ur gweladen. An iliz hag ar c'halvaral, kalz brasor. Deomp da welout an eur. A setuni ar porz iliz, pe ar porz beret, rak chomet e war veret tro-dro d'an iliz. Savet e oa bet an iliz er c'hwezekvet hag ar seitekvet kantvet hag en e c'hichen war ar c'halvar a welem a bel bremaik. Sell an moutan dre ar munut. Krogom gant an tuduret d'ar blasen. Entrañ war an daou du, daouel bihan o pedi. E kreiz san melar, hag leiz san per gant e alc'hwez, hag a zeo Madalen gant ur potrouez vat. Hag en nec'h, Jesus gant e gurn en spern o c'hortoz e verzirenti. Neket echu, daou du un deus ar c'halvar. Sell an bremañ ouzh an tual, muioc'h a zelwennoù zo hag ur souezadenn zo ken. Entrañ ur wec'hez a druez. Kosoc'h eget ar c'halvar war a seblant. Hag leiz ar wec'hez a dare a zeo san Yann. Diouech ar wec'hez un tamm eskis eo, met un displegadenn zo. Renevezet e oa bet ar c'halvar e minaoc'h an pevar war nugen a cheñchet tud an delwennoù nemet ar wec'hez a druez a sant melar. Restriz e oa sichen delwen sant melar evit lakaat delwen ar wec'hez en e blas. A-us ez eus daou varc'het. Emañ unan an eo o tiskouez ez aoulagad. Ad kavet en dije ar c'hanten ar longin ar gwelet a drugarez d'un daken eus goad ar Christ kouezet war ez aoulagad. Gwelout a reomp an daoulaer ivez. An inimad hag leiz hag an ifal a zeo. E trezo emañ Jesus krucifiet pe varel o tastum e oad. Goude ar c'halvar sellom eus ar porchet su. Ker tre eo e stilon az ginivelez. A-us san Yann e barzh an daouzeg apostol. Un delwen eus Jesus a chom a ra un darn eus a livioù orin. Deomp tre bremañ. Greomp tro an iliz din an gwarez ar wec'hez a druez. Bannielloù zo en iliz. Krogom gant iniz sant melar. Gwelout a reomp an eeun o tougen un dorn. Un tamm veneg eus un darvoud eus e vuez eo. Ur priñs e oa melar, lakaet en doa e-antr troc'ha ez an deo hag e droad kleiz, kuit dean da velout namont war na dougen ur c'hleze, ha da heul da ren. Roet e oa bet dean un dorn arc'hant hag un troad arem, ha dre vurzhud en oa gelet en plijout an eo evel gwerre. Bannielloù all zo, unan zar wec'hez met dre stol daou vanniel koz, unan zar c'hwezekvet kantvet, entrañ c'hwer apostol e kreiz sant Paul. Avar an tual ar c'hwer apostolal hag ar crucifixion gant ar Christ, ar wec'hez, sant Yann ha Marie Madalen. Hag egile eus ar seitekvet kantvet gant ar crucifixion ivez a sant Per war an tual. Asetu an hini nevesa e chuet e daouvel unan war nugen gant ur skipail eunugen bennak e dud a youlvat. Kendalc'hom tro an iliz gant an arre beuri. Argador brezek gant ar pevar a vielour kizellet varni, Moizez arouez an testament koz, hag ur podiaouank arouez an testament nevez. Hag en nec'h, un el gant un drompei. Armen badez gant c'hwer kolonnen gorintiat e Mark Fos, delwennoù ar c'hwer Vertus, a Sant Mikael o reilamp d'an e roan. Kuitañ un tammig a livioù flamm gant dor ar basillon. Naou fanel a ya da ober nei, senennoù penna ar basillon varno, a-raok e oa eus un nor eus an tour, a marteze e teus ur sternoter koz. Echu omp tro an iliz gant an tristernoter eus ar seitekvet kantvet. Da genta, sternoter an Assomption. War an dolenn e welom ar wec'hez en ne a-us e bez goullo hag an e bestel tro-dro dezhañ. E kreiz ar chantele emañ sternoter an oterveur, gant senennoù ar basillon, maro sant melar ha senennoù eus e vuez. Re a dolennoù bihan zo evit eskrivañ an eo unan hag unan. Hag evit e chui, sternoter sant nerve, ha war an dolenn ur gwir gentel war e vuez. Ne chom deomp neuze, nemenn da gofes. Hag ur wech gwalc'het eus ur perejoù e vo an eneo ken glan a gelet an e, ha prest evim evit ar pardon.
Rak bepsul kenta a vizere e vez dalc'het pardon log melar. Setu nebeus kedennoù kemeret er boazemañ. Evit ar refur, ar eo deus euliet ar pardon da vat e vo profet ur banne. Evit ar re all, ma ken ur vechal en ur video all, ken a vo.